inin kurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakbog ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habulsa. Hala na sige kita, an mayor ngan han hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod ang sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan han hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod ang sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na adto haplasa, nag-aarig hinpagkuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May da bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ig-aadukin kuratsa.